W ojcowie byłem ostatnio, ale ani komitetu powitalnego nie było, ani tych ojców całych, nie wiem. Ale za to jakie kamienie tam mają. Spokojnie jest 2 razy większe ode mnie, myślę. Muszę dwójaczka. No wchódź jak człowiek, a nie ich podglądasz na dziewczynę. Nie wchodzisz jednak? Kobiety. Jakie na ręce? Sam zeskoczyłeś i nie kompromituj. No dobra, jednak na ręce. Ho, wyczuwam padlineczkę. Wydarzałem się. No i mnie nasmyrzia. Ale niczego nie żałuję. Ja pierdziu, wadek się na skalę wspinę. No, alpinistą został.